Orang muter butut doang. Biagen, butut ge. Belinya di toko bukan di warung. Istirahat kamar gua nih. Mak mau masak ya, mau lanjutin masak dulu ya. Lu Iya, istirahat Nya. Dulu ya. Iya. Udah tidur sana ya. Mak mau lanjutin masak dulu, Neng. Untuk batin dulu nih. Ah, dulu deh. Aduh. Bagian ge, gue punya motor butut-butut emang di warung, di toko gue belinya. Ah, gua ngantuk ah, udah gue tinggal ah. Ah, ngantuk mau tidur ah. Udah, tidur ah.